le ciel est étoilé. Le ciel est étoilé par les obus des boches. La forêt merveilleuse où je vis donne un bal. Une mitrailleuse joue un air à triple croche. Mais avez-vous le mot? Mais ouais, le mot fatal. Au créneau, laissez là les pioches. On sonne, gardez-vous, entrez dans vos maisons. Que obus éclatés qui sifflait sa romance. Je ne suis jamais seul, voici les deux caissons. Tous les yeux de mes yeux s'envolent en silence. Nous vous aimons, vos vies, et nous vous agaçons. Les obus miaulent un amour à mourir. Les amours qui s'en vont sont plus lourds que les autres. Il pleut, berger, il pleut, le sang va tarir. Les obus miaulent, entend chanter les nôtres. Pourpre amour, salué par ceux qui vont périr. Printemps tout mouillé, la veilleuse l'attaque. Il pleut mon âme, il pleut, mais il pleut des yeux morts. Ulysse, il y a deux jours pour entrer dans Ithaque. Couche-toi sur la paille et songe un beau remords qui pur et fait de l'art soit aphrodisiaque. Je t'écris, ô mon loup, de l'œil est en roseau, où palpite d'amour et d'espoir neuf cœurs d'hommes. Les canons font partir leurs obus en mon homme, et j'écoute gémir la forêt sans oiseaux. Il était une fois en Bohême un poète, qui sanglotait d'amour puis chantait au soleil. Il était autrefois la comtesse Alouette, qui sut si bien mentir qu'il en perdit la tête, en perdit sa chanson, en perdit le sommeil. Un jour, il lui dit « Je t'aime, ô mon poète. » Mais elle ne le crut pas et sourit tristement. Puis il s'enfuit en chantant « Tirelire, Alouette » et se cachait au fond d'un petit bois charmant. Un soir, en gazouillant son joli tirelire, la comtesse Alouette arriva dans le bois. « Je t'aime, ô mon poète, et je viens te le dire. Je t'aime pour toujours. Enfin, je te revois. Et prends-la pour toujours mon âme qui soupire. Oh, cruelle Alouette, au cœur dur de vautour, vous mentiez encore, ô poète crédule. J'écoute la forêt gémir au crépuscule. La comtesse s'enfuit et puis revint un jour. Poète, adore-moi, moi j'aime un autre amour. Il était une fois un poète en Bohême qui partit à la guerre, on ne sait pas pourquoi. Voulez-vous être aimé? N'aimez pas, croyez-moi. Il mourut en disant, ma comtesse, je t'aime. J'écoute à travers le petit jour si froid, les obus s'envoler comme l'amour lui-même. Souviens-tu, mon loup, de ce panier d'orange, douce comme l'amour qu'en ce temps-là nous fîmes. Tu me les envoyas un jour d'hiver à Nîmes, et je n'osais manger ces beaux fruits d'or des anges. Je les gardais longtemps pour les manger ensemble, car tu devais venir me retrouver à Nîmes. De mon amour vaincu, les dépouilles opimes, pour rire, j'attendais mon cœur, la main me tremble. Petite orange était restée intacte. Je l'ai pris avec moi quand à 6 nous partîmes. Et je l'ai retrouvée intacte comme à Nîmes. Elle est toute petite et sa peau se contracte. Tandis que les obus passent, je la mange. Elle est exquise ainsi que mon amour de Nîmes. Au soleil concentré riche comme mes rimes. Au savoureux amour, ou ma petite orange. Les souvenirs sont-ils un beau fruit qu'on savoure? En mangeant, j'ai détruit mes souvenirs opimes. Puis sais-je t'oublier, mon pauvre amour de Nîmes? J'ai
tout manger l'orange et la peau qui l'entoure. Mon loup pense parfois à la petite orange. Douce comme l'amour, le pauvre amour de Nîmes. Douce comme l'amour, quand ce temps-là nous fîmes. Il me reste une orange. Un cœur étrange. Tendres yeux éclatés de l'amante infidèle, obus mystérieux. Si tu savais le nom du beau cheval de sel qui semble avoir tes yeux. Car c'est le loup, mon loup, que mon cheval se nomme, un alezan brûlé, couleur de tes cheveux qui rond comme une pomme. Il est là, tout scellé. Il faut que je reçoive, ô mon loup, la mesure exacte de ton doigt. Car je veux te sculpter une bague très pure dans un métal d'effroi.